Salam man banta senina turang. Salam sehat man banta kerinana. Jadi sendah kebaktin mingguta, kebaktin Minggu Jubilate. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, sekalenda denga kita erkebaktin i rumahta masing-masing, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas bena kebaktin, mari sibagiken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Minggu si reh kebaktinta, kebaktin Kantate. E maka, kerna perpulungen jabu-jabu si lewat, PJJ sektor sada, terem sepulung 10 kalak, peletena 29.500. PJJ sektor dua, terem sepulung 14 kalak, peletena 96.000. PJJ sektor telu, terem sepulung pitu kalak, peletena 33.000. PJJ sektor empat, lenga masuk momona. PJJ sektor lima, terem sepulung 16 kalak, kolekte 110.000. PJJ sektor enem, terem sepulung 13 kalak, jumlahna 80.000. PJJ sektor pitu, terem sepulung 16 kalak, kolektena 92.000. PJJ sektor waluh, terem sepulung siwah kalak, kolektena 35.000. Runggun gereja ngataken bujur man senina turangta si enggo persembahken pengataken bujur, empat keluarga Bapa Jopanka Tarigan, guna penunjang pelayanan pendeta, buena sen 500.000. Selamat hari ulang tahun man senina turangta i bas tanggal 27 April ras 3 Mei. Pemena, selamat ulang tahun man diaken emeritusta, Bapa Juliana Tarigan, si pe-70-ken, man senina turangta, Kristina Bulu-bulu Singa, si pe-50-ken, man senina turangta, Ripka Magdalena Bulu Bukit, si pe-38-ken, man anakta Pio Repi Bulu Tarigan, si pe-22-ken, man senina turangta Pertua Bambang Yuda Pratina Munte, si pe-39-ken, man senina turangta Baginta Sembiring, si 27-ken, man anakta Ananda Sembiring, si pe-15-ken, man senina turangta Remaja Dewi Beru Ginting, si pe-55-ken, man anakta Loka Manise Sitepu, si pe-26-ken, man anakta Salmon Silalahi, si pe-26-ken, man senina turangta Irfan Tison Sembiring, si pe-48-ken, man senina turangta Peri Saputra Ginting, si pe-32-ken, ras man senina turangta Jenda Kem Beru Tarigan, si pe-48-ken. Janah selamat hari ulang tahun perjabun man senina turangta keluarga S. Pandia, si pe-36-ken, bage pe selamat hari ulang tahun perjabun man senina turangta keluarga Hormat Barus, si pe-11-ken. Kerna kebaktin minggu si lewat i rumah masing-masing, PJJ sektor sada si pulung dua kalak, peletena 20.000, ekstra 10.000. PJJ sektor dua si pulung siwah kalak, pelete sada dua 45.000, ekstra 45.000. PJJ sektor telu si pulung 12 kalak, peletena 74.000, pelete ekstra 36.000. PJJ sektor empat lenga masuk momona. PJJ sektor lima si kebaktin 21 kalak, peletena 135.000, ekstra 130.000. PJJ sektor enem si pulung 12 kalak, peletena 170.000, ekstra 40.000. PJJ sektor pitu, kebaktin minggu si lewat, si pulung 23 kalak, peletena 324.000. PJJ sektor waluh, si pulung pitu kalak, peletena 109.000. BPMR, plus si bas online kuletena 49.000, ekstra 49.000. Tambahan momo, PJJ sektor sada empat kalak, kuletena 9.000. E maka karena berita diakonia enggo idilo Dibata, orang tua ntah pe Mama Jeffrey Ginting, sektor empat, idilo Dibata 26 April 2020, janah enggo ikuburken 26 April 2020 i Durin Pitu. Kolekte ekstra kari enda guna penunjang pelayanan penditanta. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangan si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si ilakukenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa man banta. Sipesikap dage ukurta, radu ras kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbemasken kita. Ersuraklah, haleluya! Alu mehamat rende kita man banta kena perpulungen tedis kita. Mari dage sibenaken kebaktinta. Kebaktin Minggu Jubilate enda sibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mulahi kita, si enggo mulahi kam i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina. Ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia i bas Kitab Ende-endenta nomor 499, ibabai song minder. Perpulungen, banci kam kundul. Genduari marilah sibegiken inata kegeluhen manusia. Turang ras senina, Bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben Ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelingina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Mari paksa teneng kita. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngelakoken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi janji ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta nomor 436, sibabai song ende-endenta. Asa bancina mari ras kita tedis. Marilah sibegiken padan Dibata guna mpetetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sebab Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sebab isehken Dibata me padanNa man bana. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita arah ende-endenta nomor 434. Mari ras-ras kita sibuka Pustaka Si Badia, si jadi ogen i bas minggu enda, e me i bas kitab Epesus 5 ayat 15 seh i bas ayatna 21. Epesus 5 ayat 15 seh i bas ayat 21. Adi enggo sidat kerina, bagenda katana. Mari ras-ras kita ngogesa. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam beluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage, ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam ndabuh ibahan anggur. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem mengataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna erkiteken kam mehamat man Kristus. Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan, Dibata si Mada Kuasa. I bas perkuah ras keleng ateNdu nandangi kami, tergejap i bas kami tetap penemani ras pasu-pasuNdu i bas dalani kegeluhen kami. Seh paksa genduari enda, iberekenNdu denga gegeh kengasupen, kesehaten man kami ndalani kegeluhen enda. Bage pe iatangkenNdu kami reh nandangi Kam i bas kebaktin Minggu Jubilate enda. Aminna pe ilakoken kami tengah jabu kami masing-masing. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan. Genduari pesikap kami Tuhan megiken kataNdu. PesikapNdu pusuh ras ukur kami kerina, pedauhNdu i bas kami kerina si ngolangi kami, guna banci megiken kataNdu alu tutus. Ngerana dage Kam Tuhan, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas kebaktin Minggu Jubilate enda, mari ras-ras ka kita sibuka Pustaka Si Badiata, e me i bas kitab 1 Kronika 16 ayat 31 seh i bas ayat 36. 1 Kronika 16 ayat 31 seh i bas ayat 36. Enda siogeken alu responsoria, iogeken kami jenda kali si pertama, kam peduaken bage pe selanjutna, banci ikuti sinen Pustaka Si Badiata i tengah-tengah jabuta, si enggo sikapken kita. Adi enggo sidat kerina, mari dage sibenaken 1 Kronika 16 ayat 31 seh i bas ayat 36. Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Batang-batang kayu i kerangen ersurak-suraklah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur jenari muji gelarNdu si badia." Seh jenda, mejuah-juah man banta kita kerina, selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu kita. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Jubilate. Alu arti ersuraklah, ersuraklah muji Tuhan. Bage pe rikutken temanta ikataken, e me ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Adi sungkun kita kerina, katawari nge kita ngasup ersurak. Adi siperdiateken i bas kita ndalani kegeluhenta, uga ka nge maka banci kita ersurak i bas ndalani kegeluhen enda. Adi sikataken man kalak sanga tangis, "Ersuraklah kam," ninta. Mungkin rawana nge reh. Ntah pe kalak si sangana ndatken kinisuin, ntah pe kiniseran, "Ersuraklah kam, ersuraklah kam." Mungkin labo ka pas akapna. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, kita banci ersurak i bas ndalani kegeluhenta enda, perban lit sukacita i bas si gejapken, janah si perdiateken i bas kita ndalani kegeluhen. I bas sukacita ntah pe keriahen si gejapken kita e, umumna, e perban lit pengharapen, lit pengejapen keriahen, pengharapen kemalemen ate si reh nandangi kita i bas kita ndalani kegeluhen. E maka kita umumna banci ersurak. Katawari nge lit pengharapen e, katawari nge lit keriahen e i bas kita ndalani kegeluhen. Adi siperdiateken i bas kitab 1 Kronika 16 ayat 21 seh 26. Kepeken pengharapen ntah pe keriahen e lit i bas kita, adi Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhenta. Adi Dibata reh ntah pe hadir i tengah-tengah kegeluhenta, aminna pe lit i bas perbeben, aminna pe lit i bas kesusahen, ntah pe kinisuin si gejapken kita, kita ngasup ersurak man Tuhan. E maka lit kalak ngatakenca, ada perbedaan antara sukacita ras berbahagia. Adi berbahagia nina, enda ipengaruhi i bas situasi i luar dirita nari. Mungkin siidah anak-anakta ndatken juara ntah pe ranking, e meriah ukurta. Ntah pe siidah umpamana sinuan-sinuan bas jumanta mejile, meramis ka buahna kerina, e meriah ukurta. Ntah pe si deban-si deban, tapi si jelas nina, adi meriah ukur, ntah pe rasa gembira, e melala ipengaruhi i bas situasi di luar dirita. Adi ersurak ntah pe sukacita, e ikataken turah i bas dirinta nari, i bas pusuhta nari. E maka banci nge aminna pe lit i bas kita perbeben, tapi pusuhta banci ersurak, banci bersukacita i bas kita ndalani kegeluhenta. Engkai maka bage? Perban si gejap Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, i bas kerna kehadiren Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta, termasuk pe i tengah-tengah bangsa Israel adi sinen i bas kitab 1 Kronika si enggo sioge ndai, e me erbahanca maka bangsa Israel i bas sanga si e ngejapken keriahen si luar biasa. Kehadiren Dibata erbahanca bangsa e ndatken kesejahteraan ras ndatken gegoh si luar biasa i bas ndalani kegeluhenna. Kehadiren Dibata igejapkenna membawa kemenangan, membawa kemalemen ate, bahkan musuh-musuh pe tek ia maka kerina banci enggo italuken. I bas si e kerina perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, kehadiren Dibata i tengah-tengah bangsa Israel, je itandai e me i bas ia litna peti perpadanen. Jadi, adi siperdiateken maka kehadiren Dibata i tengah-tengah bangsa Israel e itandai hadirna ntah pe litna peti perpadanen i bas si e. E maka sanga peti perpadanen i bas sanga pemerintah Daud e seh ku Jerusalem, Daud ersurak kal ia, ertepuk, ermeriah ukur si luar biasa, sanga peti perpadanen e pe i bas perdalanen menuju ku Jerusalem. Daud landek-landek ia ngejapken keriahen i bas kegeluhenna. Dibata hadir i tengah-tengah bangsana. Seh maka igejapkenna maka je bangsa Israel e pasti ndatken kemalemen ate, gegoh si rehna i bas Dibata nari i bas ndalani kegeluhenna. E maka lit enggo keyakinen, lit gejapkenna kepastin i bas ia, aminna pe i bas paksa si bangsa e lit nge sangana i bas perbeben i bas ia ndarami kegeluhenna. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Dibata si itandai bangsa Israel e, Dibata si itandai Daud i bas ia ndalani kegeluhenna, e me Dibata si erkuasa. Erkuasa janah Raja di atas segala raja. E maka, i bas kerehen peti perpadanen e seh ku Jerusalem, ersurak ia, ersurak ia meriah ukur, seh maka ikatakenna i bas e, "Ersuraklah, meriahlah, o doni ras langit kerina." Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bagi bangsa Israel i bas paksa si e, peti perpadanen e, e melambangken kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, i tengah-tengah bangsana. Seh maka i bas peti perpadanen e pe labo hanya melambangken karena kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, tapi ia pe melambangken identitas, pengharapen ras pe keistimewaan bangsa Israel sebagai bangsa pilihan Tuhan Dibata. E maka, adi siperdiateken sikap bangsa Israel i bas ndalani kegeluhenna, mbelin kal pengharapenna, maka tabut perjanjian ntah pe peti perpadanen e lalap lit i tengah-tengah bangsana. Aminna pe i bas sanga pemerintahen Raja Saul, peti perpadanen e enggo ibaba bangsa Pilisti, i bas bangsa Pilisti naluken karena peperangen man bangsa Israel. Tapi adi siperdiateken, aminna pe peti perpadanen i bas paksa si e ibaba ku negeri ntah pe bangsa Pilisti, tapi bangsa Pilisti labo ndatken kemalemen ate, labo ndatken keriahen. Engkai maka bage? Perban kepeken peti perpadanen itamaken bangsa Pilisti e, e me i bas kuil dewa Dagon. Seh maka, adi siperdiateken i bas Pustaka Si Badia, sanga si ikatakenna maka peti perpadanen e itamakenna i samping dewa patung, dewa Dagon. E makana kepeken je si idah bangsa Pilisti labo ndatken kemalemen ate, aminna pe peti perpadanen e i tengah-tengah bangsana. Engkai maka bage? Adi sipergermetken, maka kepeken Dibata labo nggit ia, labo meriah ukurna, adi ia ipedua i bas kita dalani kegeluhen. Seh maka bangsa Pilisti bas paksa si e labo tek man Dibata tuhu-tuhu, tapi ia tek man dewa-dewa tapi gana-gana, dewa Dagon. Seh maka Dibata labo mereken keriahen, malah mereken penghukumen i bas bangsa Pilisti. E maka labo si mamang ateta i bas si e, melala tulah-tulah si ibereken Dibata pe, tapi penghukumen si ibereken Dibata pe man bangsa e i bas paksa si e. Kedungenna maka bangsa Pilisti e pe ersura-sura gelah meriah kal ukurna, gelah peti perpadan e ibuat mulihi i bas ia nari. Bage kang kita pe adi sipergermetken bas ndalani kegeluhen e. Maka kepeken adi sikataken pe Tuhan hadir i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan reh i bas kita ndalani kegeluhenta. Tapi adi siperembak denga Ia ras si la ngena ate Tuhan Dibata i bas kita ndalani kegeluhenta, ntah pe siperembak denga Ia lit i bas gana-gana i bas ndalani kegeluhenta, labo kita ndatken kemalemen nari. Malah kita pe banci ndatken penghukumen bagi bangsa Pilisti nari. E maka, i bas si e, peti perpadanen ibaba i bas bangsa Pilisti nari, tapi langa seh sanga si e ku tengah-tengah bangsa Israel, singgah ia i rumah Obed Edom. Kai si terjadi? Kepeken labo nekah kal peti perpadanen e i rumah Obed Edom i bas paksa si e, hanya 3 bulan ngenca. Tapi kepeken kehadiren peti perpadanen i tengah-tengah jabu Obed Edom i bas paksa si e, e mereken kemalemen ate, keriahen si tuhu-tuhu, mbelin kal kuasa Dibata teridah i bas ia ras isi jabuna. Enda pe turah Daud i bas ukurna, gelah mis min ilegi peti perpadanen e, mis min ibuat gelah itamaken ku tengah-tengah negeri Jerusalem. E maka labo ate mamang i bas mempersiapken guna ngelegi peti perpadanen i rumah Obed e, i bas paksa si e. Melala ipersiapken Daud. Ibanna rumah pertoton, janah ibanna ruangan khusus pe guna ingan peti perpadanen e. E maka persiapkenna pe suku Lewi ras pe bangsa-bangsa Israel guna ngelegi bangsa si e. E makana ilegina peti perpadanen e seh ku negeri Jerusalem. Jem keriahen si tuhu-tuhu igejapken Daud i bas dalan kegeluhenna, igejapkenna Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhenna. E maka man banta kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus. I bas paksa genduari enda tuhu-tuhu memang melala nge si gejapken perbeben, melala nge si gejapken kiniseran i bas dalan kegeluhen. Si luar biasa, lit ka mungkin saja piga-piga i bas kita ndalani kegeluhenta, menam-menam kote ia i bas perbeben enda. Tapi i bas Minggu Jubilate enda ipersingeti man banta maka aminna pe perbeben si gejapken kita, aminna pe melala kiniseran, marilah kita menghadirken Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Siban Dibata e hadir i tengah-tengah kegeluhenta, seh maka ngasup kita ngidah tuhu-tuhu Dibata e erkuasa. Tuhu-tuhu aminna pe mesera siakap, latih siakap, tapi ibereken Dibata kemenangan i bas kita ndalani kegeluhenta. Seh paksa genduari enda pe, Dibata tetap nemani kita alu mereken gegeh, kesehaten, ras kengasupen man banta ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari. I bas si e, me patut ka nge kita ngataken bujur man Tuhan Dibata. Lit nge piga-piga si idah temanta, turang sinanta, enggo lanai ngasup ia ndalani kegeluhen enda. Lanai lit gegehna, seh maka ia pe enggo mulih ku rumah Bapa i bas si e. Lit ka piga-piga si idah i bas paksa genduari enda. Perban latih kal akapna ngukurisa. Perban latih kal akapna kal perbebenna. Seh maka turah rusur karun ate i bas ia ndalani kegeluhenna. Mudah emosi, lukah merawa, lukah merampus, tersinggung ras si debanna, si luar biasa, lit ka pe enggo lari ka pikirenna, la bagi manusia biasa, seh maka enggo jadi perbeben i tengah-tengah jabu. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus. E maka kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, e jadiken keriahen, kemalemen ate, si ngasup kita meriah ukur ersurak i bas ndalani kegeluhen. E maka labo temamang Daud i bas paksa si e, kehadiren peti perpadanen e katakenna, "Meriahlah, o doni ras langit kerina. Ia menyeruken kerina isi alam enda, guna tetap banci cidahken keriahen kemalemen ate, sebab Tuhan enggo reh ku tengah-tengah bangsa. Seh maka kuasa Dibata, kemulian Dibata e hadir tetap nemani i bas ia nderani kehidupan. E makana i bas keriahen kemalemen ate si gejapkenna i bas kehadiran Dibata, Daud nuriken, gelah min bangsa-bangsa si deban pe maka ngangkai dingen gejapken maka Tuhan nge kap Raja, Raja di atas segala raja. E makana isuruhkenna, "Ergerugulah, o lawit, ras kerina maluk si lit i bas, meriahlah, o balbal, ras kerina si lit i je." E maka kepeken kehadiran Dibata labo hanya mereken keriahen man manusia, tapi isi doni enda pe ikut ermeriah ukur, sebab kai? Nyata kuasa Dibata e, nyata kemulian Dibata e i bas nderani. E maka man banta kita kerina si pulung pe, i bas kebaktin i tengah-tengah jabuta masing-masing, marilah keriahen enda silakoken alu nggit nuriken ka mulihken kuasa Dibata e man bangsa-bangsa, ntah pe man kerina si lit i bas kelewetta. Seh maka kerina pe ngasup ngatakenca, "Bujur Tuhan, i bas tetap penemani ras pasu-pasundu i bas nderani kegeluhen e." Aminna pe latih, aminna pe lit perbeben, kepeken kuasa Tuhan, kepeken kemulian Tuhan tetap nemani ras mereken gegeh guna pengasup kita nderani kegeluhen. E maka, i bas bagi nina Kitab Pendeta lit ngatakenca, "I bas Tuhan aku megegeh, i bas Tuhan aku megegeh." Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, erkiteken kiniulin Tuhan Dibata e tetap nemani kita. Daud tuhu-tuhu iperdiatekenna, igejapkenna uga kiniulin Tuhan e. I bas sanga ia ngelawan bangsa Pilisti, isungkunna Tuhan, "O Tuhan, ibereNdu nge aku ngelawan bangsa enda? Talu nge enda bangsa enda adi lawan kami?" Seh maka Tuhan Dibata ngatakenca, "Seranglah bangsa e, Aku si ngelawan bangsa Pilisti e." E maka megi sora Dibata i bas nderani kegeluhen. Tek ia Dibata si mereken gegeh kemalemen ate man bana. E maka iserangna bangsa Pilisti e, seh maka kedungenna talu bangsa Pilisti e, jenari nge maka ibuat ate peti perpadanen e i bas ia nderani. Labo terjeng je saja, tapi kepeken melala musuh-musuh si nihadapi Daud i bas nderani. Idahna tuhu-tuhu uga Dibata nemani ia, uga ngarak-ngarak ia, seh maka kemenangen-kemenangen ibereken Dibata man bana i bas nderani kegeluhen. Je kepeken tuhu-tuhu igejapkenna maka Dibata e tuhu-tuhu erkuasa. Dibata e tuhu-tuhu erkeleng ate. La lit kuasa si deban si ngasup naluken kuasa Dibata i bas ndalani kegeluhen enda. E maka man banta kita kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, maka i bas kita pe enggo ngakui, ngidah dingen ngejapken kuasa Dibata e. Kita pe harus nina peseh pertoton pemindonta nandangi Tuhan Dibata. Seh maka Daud pe ngatakenca i bas pasal si, "Pesehlah ungkapen pemindonndu man Tuhan Dibata." Je ikatakenna, gelah bangsa e kerina ngataken pertotonna man Tuhan Dibata. "Selamatken kami, o Dibata, si ngkelini kami i bas ndalani kegeluhen e." Kerina bangsa e iseruken Daud gelah ia mindo peseh kerna permohonenna. Enda situhuna sada pengakun, sada ungkapen, maka Dibata nge si erkuasa. Labo lit dibata-dibata si deban, si mereken gegeh kemalemen ate, si ngasup mulahi i bas kerina perbebenta, i bas ndalani kegeluhen. E makana je ikatakenna, "Pujilah Tuhan Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari nari seh rasa lalap." Daud mpersingeti gelah tetap muji Tuhan mulai genduari nari seh rasa lalap, e menuntut kesetiaan i bas tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, adi bangsa Israel i bas pasal si e, kehadiren Dibata ilambangken alu hadirna peti perpadanen i tengah-tengah bangsa si e. Adi kita genduari enda, kai nge si melambangken kita kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhenta? Si kejapna kira-kira i tengah jabuta kerina lit kehadiren Dibata e. Siidah nge kehadiren Dibata e i bas kita ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari. Adi labo sigejap kehadiren Dibata e, teklah kita, gegeh ndalani kegeluhen enda mungkin saja kurang i bas kita, ntah pe la kita ngasup e. Semaka perlu man banta kita kerina i bas ndalani kegeluhenta. Bagi bangsa Israel e, maka lit lambang kehadiren Dibata, e me peti perpadanen, siban ka lambang kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Kai nge siban? Perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, Rasul Paulus, i bas ogen si enggo oge kita ndai i bas kitab Epesus, ngingetken man banta kita kerina. Gelah sigejap tuhu-tuhu maka kita genduari enda, e me anak-anak Dibata si enggo itebus Jesus Kristus, si enggo ibereken Jesus Kristus kegeluhen si mbaru, janah enggo jadikenna kita manusia si mbaru. Elah siban jadi lambang kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhen. Sijadiken jabuta, sijadiken geluhta, e me jadi manusia si mbaru. Uga nge enda ikataken Rasul Paulus jadi manusia si mbaru e. Sinen i bas Epesus 5 ayat 5 je ikatakenna, si pertama si harus silakoken, mari siperdiateken lagu langkahta i bas ndalani kegeluhen e. Kepeken lagu langkah manusia si mbaru ras manusia si ndekah ndauh berbeda. Contohna saja, umpamana banci siperdiateken i bas ndalani kegeluhenta. Kai nge bedana baju mbaru ras baju si ndekah? Adi baju si male tapi baju si ndekah, mungkin warnana pe enggo lusuh, ntah pe harumna pe lanai lit. Bage pe daya tahanna pe banci kurang. Tapi adi baju mbaru, uga ka mesti terjadi? Baju mbaru umumna merim denga ia. Mejile denga rupana, curakna pe, potongenna pe mejile kerina. Bage me siban kita manusia si mbaru. Bauta pe merim. Dalam arti kata, siban kinirimen i bas ndalani kegeluhen. Rupata pe, pembabanta pe, pengelakota pe, penggebetta pe, dem alu kinijilen. Seh maka umumna, adi siperdiateken ndalani kegeluhenta, riahen nge siakap nden baju mbaru asangken baju male. Bagelah min pe kita ndalani kegeluhenta. Tatap kalak kita meriah ukurna, malem atena, mereken kemalemen ate i bas ndalani kegeluhen. E maka guna si mari ipersingeti man banta. Tandana kita lit kehadiren Dibata tengah-tengah kegeluhenta, siperdiateken lagu langkahta i bas ndalani kegeluhenta. E maka ikatakenna, siperdiateken lagu langkahta, gelah ola kita jadi kalak muruk. E maka kepeken manusia pe ibagi Rasul Paulus dua bagin, lit kalak muruk, lit kalak pentar. E maka siperdiateken lagu langkahna, ia jadiken kegeluhenna jadi kalak pentar, la jadi kalak muruk. Uga kin kalak muruk? Kalak muruk umumnya la lit igejapkenna masa depan. Si peduaken kalak muruk umumna la lit pikiren, ntah pe penggejapenna, nandangi kai si harus ilakokenna, gelah ia ndatken kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenna. E maka umumna siperdiateken, ndauh nge kal bedana kalak muruk ras kalak pentar i bas ndalani kegeluhen. Kalak muruk umumna buen nge bersungut-sungut, jungut-jungut, ndele ate, morah ate, seh maka dungna putus asa i bas ndalani. Tapi kalak pentar, nggit iperdiatekenna ndalani kegeluhenna, seh maka idahna ada masih titik terang, aminna pe menam-menam kote i bas ia ndalani kegeluhenna. Tek ia, maka i bas kerina perbeben pasti ada kebahagiaan yang sudah disiapkan Tuhan bagi ia i bas ndalani kegeluhenna. E maka, i bas si e ikatakenna, marilah man banta kita kerina, sipergunaken kesempaten i bas kita ndalani kegeluhenta si ibereken Dibata e alu mehuli. Sebab nina ikatakenna, wari-wari e labo mehuli, nina Tuhan. Para perpulungen si ikelengi Tuhan Jesus Kristus, pergunaken kesempaten i bas kita alu mehuli, e me guna nuduhken kemulian Dibata i bas nderana. Tidak ada waktu yang terbuang, tidak ada kesempatan si banci mabai kita ndabuh i bas Dibata nari. E makana ola bodoh ikatakenna. Pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan. Kalak bodoh labo mpergermetken si ngena ate Tuhan guna idalankenna. Tapi kalak bodoh umumna, e me bali ras kalak lenge. E me uga akapna meriah, uga akapna cocok, uga si ngena akap daging kulana, e ngenca idalankenna. E makana melala kalak bodoh umumna hanyut i bas perbeben, i bas kesusahen, bahkan i bas dosa si idalanken i bas nderana kegeluhen enda. E makana sikapta pe, percakapenta pe nandangi sapih-sapih kita enggo berobah sada ras debanna i bas Jesus Kristus si enggo bebasken kita, si enggo mereken kemulian man banta i tengah-tengah kegeluhenta. Cakap-cakapta pe, sapih-sapih kita, lanai bo bagi cakap-cakap kalak si sembarangen tapi meros. Tapi enggo banci ka cakap-cakapta pe, e teridah alu makeken masmur, tapi enden-enden pujin dingen enden-enden pertendin. Maksudna ngataken, cakap-cakapta e pe mereken kemalemen ate, jadi puji kemulian man Tuhan Dibata, pergegeh nandangi kalak si kote, si ndatken perbeben i bas nderana kegeluhen. Alu bage i bas nderana kegeluhenta, la banci lang kata wari pe i bas kita nderana kegeluhenta, ngasup kita rende, enden-enden masmur man Tuhan Dibata, alu dem pengataken bujur. E makana bage ninta ndai kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Aminna pe susah siakap, banci denga kita ngatakenca, "Bujur Tuhan, i bas tetap penemanindu ras pasu-pasu. Bujur Tuhan, tetap peken Kam mereken gegeh dingen kemalemen ate." E makana enda me tanda kehadiren Dibata i bas nderana kegeluhen. Ngasup kita ngataken bujur i bas genduari paksa pe man Tuhan Dibata, perban si kejap, maka Dibata e tetap hadir i tengah-tengah kegeluhenta. Aminna pe ugapa pe keadanta, aminna pe ugapa pe situasi i bas nderana kegeluhenta. Katawari pe, katakenlah bujur man Tuhan Dibata. Sebab kerna kai pe, subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamatta. E maka, man banta kita kerina si pulung, Tuhan Yesus Kristus enggo mbebasken kita i bas kuasa dosa, enggo mereken kemenangen. Janah tek kita, maka Tuhan Yesus Kristus tetap mereken kemenangen i bas kita nderana kegeluhenta. Terlebih pe i bas paksa si genduari enda, tetap Ia mereken kemenangen. Adi Ia pe tetap sikejapken hadir i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, marilah man banta kita kerina, bagi nina temata i bas minggu enda ikatakenna, "Ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan." Seh maka, ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna, e me si kejap i bas kehadiren Tuhan Dibata. Marilah i bas nderana kegeluhenta mulai genduari nari, mari siperdiateken lagu-lagu akapta, gelah ola sempat kita ndabuh bagi kalak motu ras kalak bodoh, tapi banci tetap siidah lit pe kentana kehadiren Dibata i bas nderana kegeluhenta, i bas tengah-tengah kegeluhenta, i tengah jabuta, i bas kerina dampar kegeluhenta. Tek kita, ugapa pe keadanta genduari enda, kita tetap imenangken Tuhan i bas kita nderana kegeluhenta. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas kuasa kemulianNdu tetap si nemani kami. Arah kataNdu pe ipersingetindu man kami, gelah kami banci tetap nggejapken janah menghadirken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. Alu kehadiren Tuhan Dibata i bas kerina dampar kegeluhen kami, kami banci ermeriah ukur ersurak-surak bagi bangsa Israel i bas ia pe ngalo-ngalo maba peti perpadanen e seh ku Jerusalem. Bagelah kami pe, Tuhan, tetap ipegegehiNdu, ipengasupNdu, maka i bas tengah-tengah jabu ras kerina dampar kegeluhen kami, tetaplah teridah tanda-tanda kehadiran Dibata i tengah-tengah kegeluhen kami kerinana. Terpuji termulia gelar Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Asa bancina, mari ras kita tedis, marilah ras-ras kita siakuken kinitekenta radu kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras berngi. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si soh kiamat, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari marilah ras-ras kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. I bas si e Kata Dibata seh man banta ikatakenna, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah. Dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari ras ka kita rende, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende nomor 343. Persembahan kami. Badia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Tetaplah kuasa kemulianNdu tetap nemani dingen ngarak-ngarak kami i bas ndalani kegeluhen enda. Tetaplah Tuhan hadir i tengah-tengah kegeluhen kami, seh maka i bas kerina dampar kegeluhen kami, i tengah-tengah jabu kami, i bas pendahin kami, i bas lingkungen kami, ras i ja pe kami, Tuhan. Tetap teridah, Bapa, kehadirenNdu. Alu sikap hidup ras perbahanen kami pe teridah, maka Dibata hadir i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngasup kami erpengendes janah ngataken bujur man baNdu bere paksa pe. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas paksa kundul enda pe, enggo pepulung kami sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin. Mindo kami gelah banci min enda ialokenndu jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tetaplah arak-arakNdu kami, idahNdu kap kerina kami bas ndalani kegeluhen enda. Akibat karena virus corona si berkembang, tapi Covid-19 enda, melala kami ngejapken perbeben-perbeben, terlebih i bas ekonomi kami, terlebih pe i bas hubungen sada ras si debanna, bage pe perdalan kegeluhen enda. Piga-piga idahndu kap Tuhan, maka latih deba mon-mon ngukuri uga ka nge enda banca, gelah banci min pulah i bas perbeben nari. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, mekuah min atendu, tetap iberekenndu gegeh kesehaten man kami kerina. Aminna pe latih iakap kami, lit perbeben pe kami, tapi kuasa kemulianNdu tetap erbanca kami sehat mejuah-juah, megegeh kami, pulah kami perbeben enda, tek kami, keindahan pasti ibereken Tuhan tepat pada waktuna man kami kerina ndalani kegeluhen enda. Bujur Tuhan, i bas kundul enda pertoto kami man bandu Tuhan. Man kekelengen kami perpulungenndu kerina, si ngejapken pinakit bas daging kula i bas ia. Mekuah atendu Bapa, dudurkenndu tanNdu si melias man bana, seh maka pinakit si gejapkenna pe mis madan, mis ia sehat, janah ndatken kejuah-juahen. Bage pe Tuhan kerina teman kami, si mungkin saja lit i bas perawaten kerna isolasi, kerna akibat virus corona Covid-19 enda. Mekuah atendu Tuhan, tetap berekenndu man bana gegeh, tetap berekenndu man bana kesangapen keriahen, seh maka aminna pe ia ndalanken isolasi, tek ia kemenangen ibereken Tuhan man bana, kesehaten dingen kejuah-juahen. Bage pe kerina pelaksana-pelaksana i bas kerna akibat virus corona Covid-19 enda, berekenndu man bana ukur si erlayas, Tuhan, gelah banci pe kerina erlayas i bas ndalani kegeluhenna. La lit si niat ilat, ntah pe la lit si turah ukur erbahan si la mehuli i bas situasi paksa si bagenda kerina. Tapi ersada arih, sada ukur kerina, guna banci tetap cidahken sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, alu bage kerina pelaksananna pe erdalan alu mehuli. Pemimpin bangsa negara kami, terus pe ku bas pemimpin bas kuta kami enda, tetap berekenndu ukur si erlayas, gelah ngasup, ya Tuhan, ngelayasi i bas perbeben-perbeben si dapeti bangsa ras negara kami, si nihadapi kerina kami rakyat tengah-tengah bangsa ras negara enda pe. Bujur Bapa, i bas paksa kundul enda pe, ertoto kami man bandu i bas kemalemen ate si sehkenndu ku tengah-tengah jabu kekelengen kami, keluarga Bapa Jopanta Tarigan. I bas malem atena, meriah ukurna, iberekenndu tetap pasu-pasu man bana, kejuah-juahen i bas ia ndalani kegeluhenna. Tetaplah pasu-pasundu, arak-arakndu ia ras si jabuna, seh maka tetap igejapkenna maka Dibata tuhu-tuhu hadir, janah Dibata tetap mereken gegeh kemalemen ate, rikut ras kerina si jabu i bas kerina dampak kegeluhenna. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami man bandu, man kekelengen kami, si meriah ukurna pe i bas berulang tahun i bas paksa kundul enda, e me Diaken Emeritus Bapa Juliana Tarigan, berulang tahun, ya Tuhan, si 70 tahunken. Bage pe kekelengen kami Kristina beru Gurusinga, si berulang tahun ia si 50 tahunken. Bage pe Ripka Magdalena beru Bukit, si 38 tahunken, Pio Repi beru Tarigan si 22 tahunken, Pertua Bambang Yuda Munte si 39 tahunken, bage pe Baginta E. Sembiring si 27 tahunken, kekelengen kami Ananda Sembiring si 15 tahunken, Remaja Dewi beru Ginting si 55 tahunken, bage pe Lako Manise A. Sitepu 26 tahunken, kekelengen kami Salmon H.P. Silalahi 26 tahunken, Irfan Son Sembiring 48 tahunken, bage pe Peri Saputra Ginting 32 tahunken, bage pe Cendakem beru Tarigan 48 tahunken. Kekelengen kami pe berulang tahun bas perjabunna e me keluarga S. Pandia si 36 tahunken i bas umur perjabunna, bage pe keluarga Hormat Barus si 11 tahunken i bas perjabunna. Bapa, mekuah atendu pasu-pasu tetap kekelengen kami enda. Semaka i bas tambah umurna, tambah kemalemen atena, tambah keriahenna, tambah kesangapenna. I bas tambah umur perjabunna, tambah harmonisna ia pe. Semaka ngasup pe tetap ia ncidahken i tengah-tengah jabuna hadir Kerajaan Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man bandu Tuhan, man kami kerina ngawan ni perpulungenndu, serayandu, pengurus kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu. Bapa, pegegehindu kami, pengasupndu kami, gelah ola min perbeben enda naluken kiniteken kami, tapi kami kerina ngasup naluken perbeben enda alu kiniteken si tetap ngasup erpengendes nandangi Kam. Tek kami, Tuhan, maka kerina enda banci selesaiken alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus. Pengasupndu kami, Tuhan, gelah ula kami lupa pe erbahan kebaktin, muji ras muliaken gelar si badia i tengah jabu-jabu kami masing-masing. Aminna pe la kami reh ku rumah pertotonndu, tapi alu kuasa KesahNdu si Badia, tetap igejapken kami pe i bas kami ngelakoken kebaktin i tengah jabu kami masing-masing. Adi lit denga, Tuhan, kekelengen kami si lupa ngelakoken si enda, persingetindu ia, berekenndu gegeh pengharapen, kemalemen ate man bana. Semaka banci min, Tuhan, kerina kami iatenkenndu guna muji ras muliaken gelarNdu si badia, aminna pe i tengah jabu kami masing-masing. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man bandu, Tuhan. Man kekelengen kami, e me keluarga Jepri Ginting. I ja Tuhan, orang tua Mama Jepri Ginting enggo idilondu guna serumahen ras Kam i bas tanggal 26 April 2020, dan ikuburken i bas tanggal 26 April i Durin Pitu. Pengasupndu, pegegehindu keluarga, Tuhan, gelah tetap megegeh dingen paguh ia, alokenna pengapul si tuhu-tuhu si rehna i bas Kam nari. Terpuji, termulia gelarNdu, Bapa. Tek kami alu kuasa KesahNdu si Badia kerina kami tambahken gegeh kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Enda seh kami man bandu, Tuhan, i bas Yesus Kristus, alokenlah pertoton persembahen kami enda. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, marilah ras-ras kita tedis i bas si e sibelasken perbadanenta man Tuhan Dibata i bas Minggu Jubilate enda. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu. Ersura me aku naksiken kinindisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku, gelah tetap nteguh, lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta, arah ende-endenta nomor 174, ibabai sound leader. jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu